En lati bara í vandræðum. Heyrðu, þá þarf ég að stöðva loftbelginn, skrúa fyrir allt loftið og kíkja á aðstæður. Já, ég nefnilega að koma hérna úr frekjubænum og að fara í lygabæinn, þá kem ég bara við hérna í Latabæ. Einmitt, en fyrst þarf ég að athuga vindstyrkinn. Það gerir ég svona og svo. Whoops! Já, há. Það bara svona mikið lokk. Þá þarf ég að jafnvæði í lagi. Það gerir ég svona. Vittu nú við, það alltaf lítið loft í belgum. Þá þarf ég að pumpa meiri loft í belgum. Pumpu! Og tveir og þrír. Einu sinni enn, þá kemst ég hraðar. Og nú held ég að stað. Koma núna allir að hreyfa sig og byrjum 1 og 2 og 3 og 4 og svo sundur saman 1 og 2 3 Bíddu, hvað að sjá? Hafði ekki verið duglega að borða íþróttanammið? Jú, við erum einmitt búin að vera duglega að borða íþróttanammið. Jú, ég hef búin að borða fullt að nammið. En ei, ekki nammið. Hann búin að vera að borða fullt af grænmeti, ávöxtum. Já, hann sagði nammið. Nei, íþróttanammið. Íþróttaálfurinn kalla nefnilega ávöxt og grænmeti. Íþróttanammið. Já, allt í lagi, við höfum kannski borðað aðeins öðruvísi ávexti. Bittu, hvernig þá? Úr dós. Já, dós. Úr dós, bittu. Bittu, af hverju að bora ávexti og græmöndu dós, Maggi, hvað? Hafa nú bara þannig að einn morguninn þegar við vöknuðum, þá var allt grænmetið horfið úr görðun. Já. Var það horfið úr görðun? Já. Úr hverjum einasta garði? Já. Og hérna líka. Og íþróttaálfurinn? Hvað segir? Hérna, við vorum búin að moka og sá og moka og sá eins og þú sagðir okkur. Einmitt okkur. Svo bara var allt horfið. Já. Ha, það hlaut að vera. Þið voru eitthvað svo slöpp og föl að sjá. Maggi var alveg svona bara. Æ, ég var meira svona okkur. Já, einmitt. Já. Hérðu, hvar veit allt í einu svona bara kvispæng búið? Einmitt. Já. Af hverju ræktum við ekki bara garðan alveg upp á nýtt? Ha? Getum við það? Nei. Jú, auðvitað getið þið það. Þið getið allt sem við ætlið ykkur. Siggi, alls ekki, nei, ég skal lofa því að kýtla ekki. Það má alls ekki gefast upp þá móti blási fyrstu. Einu sinni ætlaði ég að læra að standa á höndum. Og ég var að gera svona. Svona sjáði, og svona, og ég bara alltaf að detta og ætlaði bara að gefast upp. Þú að gefast upp? Já, en þá sagði amma við mig, ég mætti aldrei gefast upp. Og vitið hvað, ég fara bara að holla mat á hverjum einasta dag og snemma að sofa og æfiði mig reglulega. Þá gat ég gert svona, í byrjun sumars, svo gat ég gert svona, svo bara allt í einu í ágúst. Þá gat ég gert svona. Hugsi í ágúst. Já. Hvað kemur hann staðan þessu máli við? Nú, hann að meina við eigum ekki að gefa svona auðveldlega upp. Einmitt, hvernig væri? Hvori? Þú myndu standa öll saman og rækta garðana í sameiningu alveg upp á nýtt. Já, bara í sameiningu. Íþróttaálfur, velkomin aftur í Latabæ. Blessaðu bæjarstjóri. Ololli. Bæjarstjóri, já. Við ætlum að rækta garðan okkar alveg upp á nýtt. Já. Það lýst mér vel á. En hvað með fræ og áburð og svoli? Já. Ég skal bjarga því. Já. Ég kasta bara niður loftbelgum mínum fræbókum til ykkar. Ég er fræ, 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 ég er fræ
Latabæ, stöndum saman, Latabæ, stöndum saman, Latabæ, látum við bæ fyrir leið. Latabæ, stöndum saman, Þessi íþróttahálfur búin að eyðileggja allt fyrir mér. Ég sem ætlaði að græða svo mikið á dósamatnum. En hann búin að eyðileggja það. Ó, en ég degi ekki ráðalaus. Ó, nei, ég ætla að eitra fyrir bæjarbúum. Já, skjálfið bara hræðslu, blóma, druslur. Ég ætla að eitra allt grænmeti og alla ávexti svo bæjarbúar verði fárveikir í maganum. Nei. Og þá nauðast þeir til að kaupa af mér sérstakt matarduft sem ég ætla framleiða og stórgræða á. Íþróttaálfur, reyndu að stoppa mig núna! Ég að vera búinn að tína í körfuna fyrir hana Stínu mína. Þetta að vera bara nokkuð fallegt hjá mig. Hvað? Þetta allt stoppótt. Þetta hef ég ekki séð áður. Þetta hlýtur bara að vera eitthvað í tísku. Já. Stína mín! Já, já. Hérna kemur ávaxtakarfaðinn. Takk, takk. Já, herrðu, þeir eru doppóttir núna. Hvað séð þið doppóttir? Já, þetta eitthvað sem í tísku víst. En sniðu. Já, og það svo margt í tísku í dag. Góðan daginn, herra bæjarstjóri. Góðan daginn, Solla mín. Fallegu dagur. Jáhá. Það má alls ekki stíga í beðið. Stína mín, elsku krúttu mig, hvað nú að? Eldri sigjóri fárveika á sem ávöxtu sem hún varst að færa mér. Fárveik? Já, en þú ert líka doppótt í framan. Hvað segir ég að ég er doppótt í framan? Já. Alveg máttuðu minn, þeir hafa verið baneitraði. Já, nú það svartnað. Siggi sætir honum veikur, Goggi vekur honum veikur í maðanum og ég eitthvað álstafur líka. Sona mín, farðu við á brettir. Þetta er á meira ástandi. Það bara búið að eitra alla ávextina og allir bæjarbúar orðið fárveikir í maganum. Hver hefur eitrað alla ávextina? Það hlýtur að hafa verið Halla hrekkjusvín. Lolli, Halla í fangelsi. Þú meinar það? Já. Þá verðum við að leita að sönnunargögnum. Gerum það. Nei, bæjarstjóri, hvað? Sjáðu hér. Hvað þetta, hvað þetta? Eitur sprauta. No. Nei, og hér. Doppóttur eitraður ávöxt. Kannastu við hann, ekki borðan. Bara grínast. Ó, Lolli. Nei, sérðu hér. Hvað þetta? Dularfullt fótspor í beðinu. Lolli, kannastu við þetta? Teygjubissan hennar Höllu rétt hjá fótsporinu. Við látum Höllu máta sporið og þá komumst við að hafðinu sanna í málinu. Allir bæjarbúar í Latabæ kom í mátun. Málið er að leysast. Hvað? Málið er að leysast núna. Lolli sérðu það, Lolli minn. Halla mín. Já. Átt þú þessa teygjubissu?
Já! Nú verður þú að gjöra svo vel að máta þetta fótspor hérna. Gjörðu þessu vel? Takk. Ha? Það passar ekki. Ha? Þetta var þá ekki Halla. Það þýðir að allir bæjarbúar liggjendur gröf. Nei! Það er ekki fara. Nei, ég get ekki fara. Augnablik, einfaldur röð. Nú máta allir, takk fyrir. Já. Nú lemi stjórna þessu. Siggi. Þú vilt ekki fara á skónum. Nei. Kemur þessu mikið táfíla. Doggi minn, ekki fikta í tölvunni. Það trufla rannsóknina. Jæja, og hver vill svo byrja? Ég skal byrja. Ég bæjarstjórinn. Aðeins. Já, gjörðu svo. Passar ekki. Nenni minn. Já. Passar ekki. Ég vil bara segja það, ég tók ekki ávistinn og grænmetið, ég sver. Passar ekki. Já, sko, ég eitraði ekki ávistinn og allt grænmetið. Ég hugsaði oft það, en ég gerði það ekki. Siggi. Ég vil ekki. Passa! Ekki! Sala mín! Vá! Það smett passar á mig! Já! Sala! Já! Basta þú! Voruð þið þá saman í því að eitra fyrir bæjarbúum? Nei! Þetta nú ekki nógu sniðustelpur. Nei. Nú verðu þið báðar að fara í fangelsi. Já. Já, neini, það má ekki gera svona. Neini. Þetta var nú dóttir leið. Já, þetta var leið. Þetta var leið. Þetta nú meira ástandi bæjarstu. Já, þetta var ástand. Lolli. Lolli, þú ert að borða eitraðan á. Ég veit það. Þetta er búið að vera meiri dagurinn. En ég tala bara við hann Rikka Ríka á morgun. Hann hjálpar okkur út úr þessum vandræðum og nú ætlum ég aðeins að hvíla mig, ég alveg Sola, hvað? Ég vissi ekki að þú erir óþekk. Það var alls ekkert ég. Ég hef aldrei gert neitt ljótt og nú verið að dúsa einn inni allt út af þér. Út af mér? Já, þú gerir nú stundum prakkarastri. Nöyt? Manstu til dæmis þú kliftir axlaböndi hjá bæjarstjórunum og að misti buxurnar niður sig? Já. Eða þú málaði gluggana svarta og Sigga sæta og ég held að væri komið nótt og svaf í þrjá heila daga. Jú, ég gerir stundum prakkarastri. Sko. En ekki þetta, ég kom ekki nálagt þessu. Mér alltaf kennt allt. Halla? Já. Ertu að gráta? Nöyt! Ég bara svolítið sveitt í augunum. Mér alltaf kennt allt. Ég gerði þetta ekki. Ég trúi þér. Nei, ég trúi mér ekki neitt. Jú, svona. En ef það varst ekki þú, já, og ekki ég, hver var það þá? Ég veit það ekki. En ég ætla að komast að því, manstu, íþróttaálfurinn, hann sagði að maður ætti aldrei að gefast. Shhh! Ég ætla sjálf að komast að því, hver sökudólkurinn er. Halla? Já. Við skulum komast að því saman. Saman? Já, við skulum bara vera vinkonur. Vá, viltu vera vinkona mín? En þá vill enginn vera vinum minn. Jú, en... Þá mátt ekki hrekkja. Sola, ég mundi sko aldrei fara að hrekkja bestu vinkonu mína. Það bara eitt vandamál. Hvað? Okkur vantar líkil. Heið það. Sola,